Thank you.
Munir Abiel, 5000 francs. Oyusuf Fata, Saïd Youssouf, Léo Marcel, Omdawa, Canadien. Atalanta Mani, on se voit à l'aide. Et c'est Saïd Youssouf, Sertouari, Saïd Youssouf, Botswani Ouassa. Et nous avons tout le monde, et je parle aussi de Mina, à Bia, 5000 francs. Pour la paix, le bâton de la soupe. Au cas où, nous, et la soupe, il y a une chose de ça. On va aller au test. On dit que nous ne donnons pas de vie. Et maintenant, je suis en train de me faire. Quand tu as une autre pièce, et ma fille. Dis-nous, les frères. La mission de la presse, car la nouvelle de la suite, car elle est en train de faire des milliers, le point passé. Le fleuve de l'eau de Sagéva, il se fait mal. On doit attendre, on doit attendre. Abdurrahman, comme dit sur les mains, Shalom Sangama, non, on va y faire. On va voir.
Apakah hal-hal yang berbeda ini sebab usaha pada juga uang-uang
Shashatele, you'll be right up. How are you, Bob?
ujoni ema ni wale yao yenu haukaimu wema ni kufuna kwa kasata ujoni auje ledao maandiko haukaimu mahalu razola matana huo kulele echomea na hune ebaraka ifamye kubale ezabili iyo titikuru ya kaya Rusiana na kedao ni katoku shaito na dao no kaya iyo titikuru ya hatusot wakao mtiji ukande ukambu zizi lawa abari katikuwa no wana hatu no wana naso hatu alasimu ya teta hawa wari pileo amangeka mamiye no kaya estoria mea watisimu ya teta no kolo namo Kwa hivyo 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 kwa hivy